Dobra, powiedziałabym, że to będzie koński bonus, ale będzie krótki, więc raczej nie może być koński, także koniowy bonusik. Ciekawostka numer 1. Dorosły koń ma 40 zębów. Ciekawostka numer 2. Jeżeli chodzi o długość pobytu na tym świecie, rekordzistą był Old Billy, koń, który przeżył aż 62 lata. Ciekawostka numer 3. Jak utrzymuje sam Multi, konie mają słagu dokładnie tyle co on. Tki dużo.